Kardom Karbi Anglong, pini waipi nanglitum aphan video kimi nangvanpi thulo, pini abangke 17 November lo, mate pini abangke ingdeng 73 Karbi Anglong Day lo, pini abangke lasi non neli ta tak Taralangso an pali dunji pu. Pini flag hoisting ke non baji nerkep si flag hoisting pu phone delo ne pe flag hoisting abangke lasi non neli ta dambomlo yo, non dak Taralangso gate le dokdok lo, lasi nangtum video nanglangbom mo, nangtum nangpaklangpo lapen nangtum kadokave ta vang pen pini arnisi dolang, pini kecheng atumi pen lo, atumi abangke arni 3 baji 4 lom abangke registration mate reception lo, pini non adap pen ke flag hoisting ahi abangke program chengronpo, lasi nanglitum kadokave ta vangnon. Lasi nangtum video nanglangbom mo, neli ta palipo dak Taralangso an. Don atum neli abangke vangder chen ma hedi la flag hoisting pen phone det dali non abangke lapu jirpo ta nanghong thapo la, jirpo nanghong rom hedi lapu nasi nangji rong lapu. Ke lapu abangke Karlitang Council along kethe keding atum lo mate arleng the atum lo yo pu. Semsonsing Ingti dolo, Khorsing Terang dolo, pu ke chikimo adim lo yo. Yo la. Ai dum yo. So guys, non abangke neli ta breakfast channel yo. Breakfast ke ruti pen puri bon, anke lang yo. Dak yo. Dak park arlo si do. Pai children park yo. Anke lapu pai kulai dalan lo lake traditional dress hai long iko yo. Jo guys, nanglelo dak yo. Non abangke pu jirpo atum nanglelo, lake District Industry and Commerce Center do. Oh. Pu alanglitum neli jirpo atum office lo yo. Jo, wow. Terang so, nanglitum department langmepik bo. Jo, pu Terang Sangho atum office department lo dak yo. Kardom. Happy Karbi Anglong Day. Oh, same to you. Pini ke alangli pasi video selam prat peji, pu Terang Sangho pensi. Kalang. Terang Sangho do ke. Lahai pipilo. Organic lo lahai ke. Dak nanglitum department masi selam lo ma. Na abang pi pickle lo. Jolphai do. Jolphai pickle. Kalang. Oh, jo. Sab achar si lo. Sab achar, dak nanglitum department masi selam achar si lo di. Ya. Puni dum na lang yo parje mi susuk le yo. Pilo ni pilo lake. Konat lo lahai ke. Lake nanglitum department masi thak lo ma. Oh, kali la bai group pen si. Group pen di. Oh, dak jorbom lo di. Okay. Lahai ta. Lahai ta lo. Kene lo methang. Van kok hai ta longpo di. Van kok pen dang lok jo. Pi lake pilo puhe bang. Puhe bang. Pini ta longpo. Ri lo yo, lahai bang. Langme-o yo. Pekok do lapen pickle do, nanglitum jongsi la industry. Pu ba. Oh, nangli channel amen abangke? Kungri Kropi. Pu alangli channel along ta humri ra pine non subscribe non jo. Industry office along si kero ni dele. Oh, industry office along si. Oh, kalang. Kalang di. Bo langmepik he. Oh. Kalang di. Kalang ma. Oh, bo methu pickle lo ni. Ningkan isi pen hedi. Lason ap vang iknon nangtum dak. Form hui nangjumai iknon nang. Kalang. Nang charli. Mane charli abangke coaching free. Coaching free lo he. Oh, acha, methu pickle lo yo. Don atum non nelitum dak selfie point nanglelo dak jo la. Non nanglitum aphan paklang, palang meso kali nanglitum ta vang dak mohor chene bikno jo. Pu neli ta video enlok lo yo. Alangli channel aphan. Lapen jo. A gate along yo, wake arlo dam pen paklangpo lake. Karbi Anglong Day 2024 tho. Karbi People Hall Taralangso. Terang so, video selam lo bo nangli ta. Jo. Salo, langme-o di decoration. Ini langmepik an athai he. Oh, lang. Ladak athai mepik an, kejui athai ta mepikpik. Lapen ajo lo plong hedi lapen selo dak kelangme he. Kelangme an selo. Me hem ta dam ingtungte yo. Dam ingtungte lo. Ako alangli ke dak duty mana dak lo hala pu industry. Kalang, hala department. Duty ta itang lo hedi. Amat lo yo. Chokji de lo ke, dak pula. Choklo, mesen lo ti. Lapen non nanglitum aphan ho dak aber dolang isi kelangme so kali Sertalin Park pu bo dak. Kalang lo, ho dak nat dam nangpaklangpo jo. Nanglitum nang kadokave ta bike no jo. Nung elom bang kam thepo jo. Neli ako along stage along vangthu lilo dak abangke Singmirjeng ladak ke nove si program do-ik bon la nonsi pandal khing lo. Lake pandal khing longlo jo. Lake nove program do-ik adim lo dak abangke jo. To lake Sertalin Park. Lake. Non abangke nelitum dak Sertalin Park arlo si dolo jo. Ya dak abangke di mohor chene adim kelangme so kali ingka la. Anung abangke jo. Sering jo la abangke. Nanglitum ta dak sang ikrang photo nangcheklik iknon jo. Oh, bo. Kalang. Kalang lo, lo van pen jo. Dak ekdom hai ni, ini chom photo mohor chenep le mo. Hala pu anu mang lang jo. Telong ado bo, ma boating ta kuri me bondi. Boating mai kuri no bon lang kom hek le. Neli do ke lake Rangsina Sarpo ahongjai alongsi dolo, mate ladak, la pining abang ke dak morning samelo dak program kecheng, culture program pen danglo, kelun kekan ladak lo, jo chair hai bi laplo jo. Oh, lapu decoration hatang laplo. Lasi non abang ke nelitum lapu department ha ahem nasi vang jo, ladak abang ke kopilo, Dairy Development Department. Jo. Anke dak abang ke jo, oh, kelang me don atum jo. Pu, selfie point ado. Jo. Selfie point ado di lapu epilo. Selfie point ado jo, lake. Okay. Wow, selfie point lang mepik bo. Kelang mesuk li di selfie point hai. Anke lapu abang ke sell point. Jo, nangtum pipina chui ra long bolo, sell point ado. Jo, nangtum jongsi dak lang pulote jo. Lake sell point lo dak la, kaprek kaprek doi hai long longpo. Pipi lo longji dak ke? Ha? Doi doji, la cream, paneer. Cream, paneer, ice cream hai ke available. Do ice cream hai di. Oh. Dak ice cream hai ta long long lapu. Anke lapu selfie point lapen kenam pen jo kangni thai kecho thai do jo kenam mesuk li. Oh, non ma dak dairy department along nelitum vang ma hedi la jo doi. Ko non chomi non test po. To, terang so test ta sono. Ador ta jo. Komik. Ko non ador. Krepho. 15 rupees. Krepho bo ana dak kethe pen hedi jo. Jo, ana kethe jo. Krepho. Krepho vet. Ador mesen. Lapen hala. Packaging ta lang mesen ke. Oh, kalang. Di? To test ta ko. Oh, neli test po di ho. Oh. Review pino. Sala, chomi jo. Chomepik an. Oh, na tourism department atum ahem lo dak abang ke. Okay. Okay, development of school education jo. Da. Oh, dak abang ke jo, Buluki. Oi, terang so jo, Buluki. Noe la chothan lo jo. Buluki kethe jo. Wow. Buluki. Dak abang ke. Jo. Te la abang ke Department of Fishery. Jo. Kelang mesuk li jo. Anke dak abang ke jo. Lang ta do jo, lang ta pali bo jo. Jo, kelang me. Anke lang ta do jo. Lasi lason thakthak si pu abang ke exhibition mate lapu department atum ahem ane pusi do lapu jo. Chalo. Oh, lasi do atum laso video abang ke down si bujui kok non abang ke nelitum dak jo. Klimso Parong Ro apam alongsi do. Lake non abang kesang lo puni pen jo. Oh, non abang ke mo kaprek a-vlog alongsi nangliphan paklangpo. Lasi nangtum kadokave ta vang non. So, pini abang ke lang melo. Pini abang ke mane non laso video vlog abang lang melo. Lasi mo samsi si program ahi abang ke lang mesen lang mesen program mo samsi si cheng. Pini abang, pini ke tarik 17 arni lo. Oh. Lasi pini Karbi Anglong Day abang ke pini helo tarik vek abang ke. Oh, kalang lo. Lasi Rangsina Sarpo achotai along abang ke. Nungve abang si dak abang program piponbompo. Oh. Lapen hala dak Sertalin Auditorium Hall along dak ta piponbomlo he no. Kalang, kalang. Ta lun lunbomlo, chivaibomlo. Non Sertalin Auditorium Hall along ma non program ahi chengbomlo, kelun, di kelun ahi ora ke. Kelun, nungsepi atum, chingvai nungsepo atum, chingvai chingsai dobomlo. Lasi laso vlogs abang ke down si bujui kok lo don atum. Morning sam pen ma ko, kaprek vlogs along nangtum chetong thunang.